nonsia. Ahaya Sompa 106.5 FM Accra. A brown soon say the Nana KJC Company Limited. A Kuoba Simprimu Anopanon Siakasiebo Yade Esumo. Na Enam Sompa Accra 106.5 FM no. A sign am Adam Fopa Radio Paris France. Aiko FM Kumase. Ena Kumase Wananso Sompa 93.1 FM Takwa. Wamasum ewa Sompa 101.1 FM. Takra defo ni huankro. Ewa Sompa 103.3. Tachimansi ye ewa Sompa 106.1 FM. Sunyane eya Sompa 98.9. Enkranza ye Sompa 90.7. Doma eya Sompa 101.3 FM. Ena decoder so eya Sompa FM. Tune in eya Sompa 106.5 FM. Facebook Live eya Sompa 106.5 FM. Ena YouTube Live on so eya Sompa FM Live. Your website here www.sompaonline.com. And some of this someone pay Dedimako Ebony. Was no thank you to Yura Kajompiani de Atuja say Obibedi anymore a titineninoa. Omampeni His Excellency John Dramani Mahama at the Ghana Medical Care Trust Fund, Eddie. Women health to wealth, Wamabomampeni Abaso. Sir, one lunch free sanitary pad. Na edum eja etohono ababe piese insuta kwa mambe paso na shebejeni watu na mo akoye wo mumwa. Sada na kaswati mwemufu ewo ho nso tia aden a wose dum so egu nnwuma bi. Na kanso ho no wanso yebekwa kwhye Millennium City yeti se tututu obi akoso yede ho ma ne bo ebesom wono payi. Manso afo asesi a wo mayi no ewo Canada. Wamugu sokra kenka wo munwie nso nkunim na se wadi awie wo ka asem bi efa Trump ho ya asem be ya ensempi kan we no mu ne de som se kase bo e wo Sompa 106.5 FM Accra ne nam affiliate radio station bebro wo ha eni ekire na ye kam se na KJC Company Limited e Kuoba Simprimo wo no na ebu ye chidom ama kase bo no edimu adansie ho ne ma building materials e chance e kwa wieye Kuoba Simprimo enono enye nwanwa so agya basoba wo Ghana ene amonone ye ne de kaseboy ebremo anopai eyeme Akosua ago Aboagye ubetimi afrem Akosua nhira me ne me doba triple A mine Agya Appiah Apam Dadaa. Mo ne say watwen afi ensam no yemfiri asem famma wo sesei sade mpeni kan ne bofo ne de ne nam eho apaso na eba wo mai Ghana wonu ma ya bofo a wo nam ho apaso a eyo sono kokuruku amanyoku na wo mo thank you to ya wonu mo kwa nsem pii na epiepie ewo akire na emuna kane chief of staff edema mpeni kufo apenso yira kwadwompiani di na no tumobie na wo chese ewo mo sa thank you to a wonu mo kono dom edi akire papa nanso de wode adoma ne beto no komu na wawoso ama obi ehunu wo mu ntwodie na akire de wosanso atweneti no ekama yese akoye Alhaji Mahmud Baomia wono na dodo na tenetene wo nsa ewo no so no wode atodwa ekese ye ka amanyoku no a de ya ne dia pa etiteneni a wono ne tu amanyoku na no bono de hye Yewura Steven Ayensu ntim wono na wose wodi animu na wono ma aka nyina egu akire na bibi wo ho a wo mode kwa akoda Ghana fo ase a efiri wono na no ansa na wo mu aka e wonsa homa no ho nyina abana bra wo ka sansemi no na eye Sompa 106.5 FM4 and I know what dear. Of the party believes that what in the report reflects the views of most of the party and the general public, both party and non-party people. Then we should study that report carefully and use that as a basis to go back to our people, to reassure them that we believe what is contained in this report is very, very true. So let's all of us think together. How do we behave that we don't get to this situation again if Ghanaians give them the opportunity to serve them again? I believe that's what do we have as a party. Do we really genuinely believe that we have a united party contest any election? We should ask ourselves, do we really have a united party to contest any election? So I believe the first thing is to look at the party. How do we reform this? How do we bring everybody together? If we're able to do that, then we have a party to use to contest any election as it is now, as you told me earlier on. Look at the quarrel going on there. How can you go and conduct any election at this time? Look at what's going on within the confines of this
so-called thank you to what's happening to the party. So I believe that our first task is to rebuild the party. That should be our first task. And after we are able to do that, then we should be thinking of elections. If we don't do that, we carry these divisions to elections. I'm afraid they are. And no, Mampene Kufua Penso, Chief of Staff, Yura, Quadrum Penny, and Artin in Ken Watcher said, Ebe here pa said, Ye de Penia only Triama Yukuna no ena, Ebe de Nimu, Nemum, and yes, a year can't dominion boom, Edu or Marco, I may be a quarter triumph. Na yetu kasiyebono suno mampanye His Excellency John Dramani Mahama edi jumedie biaba ye friend Ghana Medical Care Trust Fund Mahama Cares Initiative na sa jumedie ye de ba beboa empomdi jumedie de titru abusuanfo mobrofo na omatimi enya ho mfaso na jumedie no enra ene oda na die ewo University of Ghana Medical Center UGMC na His Excellency John Dramani Mahama chire mu se edi ni da sosonko ene ebre Ghana fodom no a impomdi hu dwumedie no enye mprempren ya na mom no ekwa long term health challenges no wo mo ebetimi aye hu adwuma ebisa Ghana fo bebre ne abusuafo bebre ena ebre yare a adokoro wo mo a wochi wo hu ba bia enye etisa Mahama Kesi eno ena ebebo wo mo chidom. Ladies and gentlemen, today we're launching more than just an initiative. We're launching hope. Hope for thousands of Ghanaians living with chronic diseases. Hope for families battling the overwhelming cost of care. Hope for a future where the quality of life is not determined by one's ability to pay for essential treatment necessary. The Ghana Medical Trust Fund will support specialist-level treatment for a range of chronic diseases, including cancers, diabetes, cardiovascular diseases, chronic kidney failure, stroke, and other complications. It will also progressively expand to cover convalescent care, palliative services, and home-based support. Support from the fund will be based on formal applications, carefully vetted, and will focus on costs not currently covered under the NHIS. Eni ayati ye yo mampani His Excellency John Dramani Mahama no toaso no de ofa akonya no so edito corporate Ghana enwuma ene wo mo mutu agudie banks ahodo ene companies bebre se Ghana Medical Trust Fund ya wodi abai wo mo de ba beboa wo mo ankasa krofo na wonu wo mo ababa ye adwuma eti wo mo nyina emfa na sem hia. I'd like to encourage all corporate Ghana, that is private sector and state sector, to annually devote a portion of their community social responsibility to Ghana Medical Trust Fund, because it's going to do a lot of good to our country. Na omampani His Excellency John Dramani Mahama wobewie no chim se enam se Ghana Medical Care Trust Fund Mahama Cares opese jina na sunti wono ankasa afibia ne sika wagye no wachemu mienu se to edi 50% ebeboa dwumadie amanatumpon. But on that note, I also, as the initiator of this laudable program, would also have to give something. And so I've pledged half a year, 6 months of my salary to Mahama Cares. I'm not yet being paid. They say Accountant General is still doing something. But whenever Accountant General finishes, 6 months of whatever I'm entitled to will go into Mahama Cares. We any ayati His Excellency John Dramani Mahama ene chemu na ketua nensa etosua wobehye se afibia no obechemu mienu na wode aboa Ghana Medical Care Trust Fund na ma empomdi hu dwumadie ayade aboa abusua no etimi agya naso ene yeda so agina mampani nsem a wode tu dwa no eho na mampani John Dramani Mahama na waso de bi na fe wapa ho ntoma se emaba awa won masi wo munya nta so a Chabri, Bosome Subia, Wormun Bibi, no, or bedroom aboa won, titru, one of my basic schools, ni senior high, no said a baby, na bribia, one bit to me, Akosuku. Nim dear was a one more fano, one more to me afa, now name Memano Appiah Betri, and no, and a namoso, and may could be and shabayase. Na yatu din say women's health to wealth, not just a mapo mudin, ye yo. Penia would tell womano, and a wabapa, and abner quam and what you to just say, there is no partner Mampania so, or Babona Basopa, and which Shirano Kuse, says any mudia, when ye any day, what me a pa hontuma, na a some fast also, Emra Maganina.
Awusha na Emmanuel ye ni omo di nkomo no ade ba ko Emmanuel ni pi na omo kan se ma se be omo fa mpenafo e kire se na niema edu ebra omo bosu omo di be siesie omo ho no na elshada omo elshada enya enti eye 2023 World Menstrual Hygiene Day eye May 28 no ye the petition Emma Samuel DC ya no ha no na Emma be bro apem ni a kire a omo ha na omo asensan se sa eto ani friend a luxury tax ani e dia to sanitary pad no ye kan ye ba ye no from 2022 and my work club no nyina the over 1,700 getting to 800 in Kwalano obia busu bia na ma ne pad ye na ye ntwen mani do World Menstrual Hygiene Day ni ama omo ya ma de abepime na America say enti ye de call ye de bi call parliament ye de bi call presidency ko bia obeye den obehwe se obenya sanitary towel eye ade a eye manije se oba me go se ko na me ye se adwuma fi se sani America ye de na nya se 1 month be sanitary ni ayo ya ye ne sa that is 3 years times every month 36 months. Eno maame Nana Abena Kwamo Aboaten wono na da woman health to wealth na no wo wie na wode to ema nyina nim se abira na bra no ya wo mo nkwa ya asabia nkwa hwe onipaduam se yade bi wo ho antem na wono maso ano sense wo betena se ama adidi wo mo akwa kodure akiri se adwumadi wo mo hyeda bodwa enananom ahemfo assembly members wono ma ka bi ebem ewo digama ewo ahafo ano South West mansinimo your friend say boame mame moa sa wo hwe ye logo no a ya ye gina ho say ye boa eye ema efri say oya bofra ketwa kopem say obenyini awo na waduru ne mpanyin fie so ye ne ahafo ano atoye amantem ha no ye ne omo ebedi dwuma bi mfie miensa atwam no na omo ha omo de tu ye nim ne say ema yo ya go school no omo hwe so go school omo nyanyam enti no wo behwe no say emo ha na wo me fan say junior high school a emo be ye do 9 wo be hwe na o manyem na o ma jai school enti wo mo checha ahotetam sanitary pass ne bi yazedie wo mo chebi ma wo no mo pa na wie na wo mo a won saka bi nyina nso da se ye fana kese ene kui ayi wo mo firim insane no minya 3 months na minya hu senti me call ye na omo ema me hu se insane ehwo na no omo register me no omo ma me enuro e contain all the vitamins and plus folic acid na 180 international a month bia no 30 6 months and during birth no so na omo wo gloves bi omo pack bi as glad ene cord ne niema wo ma mo use ne labor ward eho ena me wuwie yens no so no omo ma me pack no na chese cord sheet we wo ena nana sanitary pad diapers enso wo be NGO group One ma won saka ye de ni bi ena ate se wo moda women wealth and health to wealth no empenimfo eda no ase Emra Sebejeni owo in Suta Kwaman Biposo. Honorable Adelaide ya Ejewa in team. Na watem sika esun 60,000 Ghana cedis. Akwache ejedi 4 awmo edum blue light ejom ewo kumase. Ebra yenyina yenim sabosumi miensa. Nide toswa dienu ba ku March 21. Ejabi etoye ewo edum blue light market ema ejedi fokwa hohiahiem ema wo mo ebo fom enam soma monyofo wo mutu anamo ama honorable Adelaide ya ejewa intim wonu so ti anamo akwakoye wo momoa na wo kasa na wo bo amane asede esiye asefem ama mane memma wo mo no aduane abo wo mo 60,000 Ghana cedis no wo de babebo wo mo chidom na wo de ato wo manim se wo mo nyina ya akọ wo hyebo se wo mo na batom beso aso nyina nso obebo wo Emi say from omo dream ho me ba first time krana se bianto buso aba no omo dream ka gidi na ba suta sa oba no a nti se na asama to omo so a na se me so me kire do na me di kaka ye nya sika bi a sabe e ba be ye titi bia mo na so do mo yi kire me so me pese omo se me so me do omo ti na akamia ma be di adu ha se me ba be hwe omo se me omo sitie na afi bi kaka nsuo kra no mo de beto na omo so mo nso omo ma me no odo omo
Honorable Adlid Agya Appiah Apam wano ne kasa no wie no de to adwadifo nanim se NDC for ba ya His Excellency John Dramani Mahama da wo mu ano no wasan de dum so aba wo de ahokyira ba beto Ghana fo so se ni da so bi eni ho 2028 ne Ghana fo yenko yachi na yento aba ma NPP na yento NDC se banche kakra omo hwe omo fango ene wo hwe adum so ya de yanka se nto aso sa ade na momo no ne ebosha yewra ma ba ye obeka ye no so entumi eni so dia yenyina ni ye de hwe na wentumi eni so dia na se afia be omo sisi omo kokromoti the next 4 years omo sisi omo kokromoti afa so no ye be se ma ya nye se ye nto aba enu na edi ye hwamba no the mre no so a obia enkokyere na batu because enye ye MPC ya na ye almost say ye di kan no ye nkwa ne mo be kire nso me de minim se mo kra mo ho kire ye sebe mo ho kire mo che ye ya ye wosoro no ti e be se emre no so am obi Honorable Adlid Agya Appiah Apam emra sebedwani ewo insuta kwaman beposo wano no ne adwadifo a ewo Kumasi edum blue light edwom ekoshiaye eno de nsam etudwa no obewie no ena adwadifo no so de aseda emu oduro ema no Tani say why adia ma yehu adwiri yewie pa if say yehu sempi kokos ni na nanso obi abaye no ono ko asate ne ho asanya ba amade a woye no te say aburu yen ya atodencham na to yen ya adwene ne enti ase so if say ade a waye no ya na so daye say ono ko obi obetima ye personal sa nanso de waye ni nti asa yesu yen kuran say yen wa hakura no na omo nto aba wo ho next 4 years no yen nyina obi a ebeko afa poto abama if you say ye kokko ye campaign so de amano if you say nyini pa nyina na betima ye sade adwadifo a wo mu ewo Kumasi womo ne kasa ye edum blue light edi aseda emma insuta kwaman beposo emno shebedwani Honorable Adlid Agya Appiah Apam efa doye a obeye mo meka wo se Sompa 106.5 FM anopa no nsia kasebo na KJC company limited ebo ye chidom ena wutie no ene sabre ya ebi da ase no na ebi nso wono wo ntwetwede na wo mo bobna de ntia meka ne se wono me wo awutu Senya East municipality ho ya na hinkro ye Akosua babafo hairdresserfo teacher wono mo de nkanea eye adwuma ena wo mo nso bosunje tire se dum so asaba bio na aba begu wo mo adwuma ase adwuma no pa wo mo kan wo makosem bra na Sompa ntwerofo ebopini wonom because any pan oba adwuma from anopa yedum light ade so asa also no sunye sika kakra de ade kona no light ni ho kan no obeso no obi ehun se bi oba adwuma na say the shop na bi also see a carpet no because of light no opa se see yankwa na kohwe your carpet na she because of candle oh so kaketu bi ke machines be due to the light of it me customer bi am boniti okofie o se nyame ya adoma e chena na obeba nti ye pamocho light no asem de o de mo hwe na mo kan maye waye fami customers so bi oba be ni tina ye dum light a omba won e sa ye ma ejuma na enkoso e na afen so ewia bododo hwe wom nti dum light ne pe e ma heat bad them e sa wontu minda oti abonten so a ntontom owe e sa so e benya male eno ye wo mo de kanea eye adwuma wo awutu Senya East Akosua na atese na wo mo bobnan na yadasu ejina Akosua na yenyina ye nim ne esiye na we esi 2024 April busume ne de toso aduasa na 30th April 2024 and beda this military officer Lance Corporal Michael Danso ya boni tuo ekono na jase hene o Millennium City and wo Akosua wo Gomwa East District wo Central Region wono aye friend Benlot abebio wono ne de sobo no ebo no na ne nyane se military officer na sa seni ne nua bema na wone mpanifo bi asase wo mansontwe bi a ekoso Millennium City no na sakasaka bi ba ye nti soja ni etna Toyota RAV4 mu ana shenso de eye GR 3591-24 se wo mo ko na asam ne yakopɛ ne pomasibre na asomdwe aye adwuma na no enanam so a de ohaw ne abenidie koba ye tuo ekoka no ma ne free mu no eno achi Benlord abebio ye koche no ama sabre asam na kwakopie Accra High Court Criminal Court 5 ama wo mu agina so ama de atudwa se wonifo na eno na opanyini aye ne chichi nkomo eye Patrick Indego no na asase eye ne dia no sei eno de nsem no atudwa
ene ede ya yegyina ha ye ka twifo afidida ene ye afi pepepepe eda brada a ye bo Michael Kwame Danso tuo ewo Millennium City a ye me Patrick Winibo Ndego ena meton asase ma ena ene de nso ena yaba court ochina 30th ene ye ogoni ebo afi ene ye ba court ebe panel jury no a ya ye nhihye to let the case to continue. Nesre say attention pepere ye ene nokure ena ye hia ewo fa asem we say enti mesre jury na ya panel wo mo say omode prepare ye ne nokure ebedi dwuma aboa judge na babedi asem na me sanso asre Ghana manyina ase ne dai ne china biara mompaye enfama sojani a ye boni tu ewo Millennium City onye obi abone langard fo kotugu ni so eto no ayo asase owura Patrick Ndego wano no mu copy court Accra High Court wo chechire mu say military officer Lance Corporal Michael Danso afinie ene bonu tuo ya langasefo na Benlord Abebio awoye janse hini wo Millennium City wano na nam na soma bibisa esiye eti wo mu jam no wo de srede eto IGP rempim mo sie do da Ghana Police Service ano ena face Chief of Defence Staff ene mpanifo eda bambo ano se opanyini yemfa tentene ne ema no we fi se wonye mfumso bi asase no ekwanpa so ne ton edema no a langasefo ebonu 20 wo mu nsom na nokure bi e wo mu bia nso MPP Yanko Sompa 98.9 eno ye bona henkro sunyane babia seke mu wo no na mantan no so afo yewura Joseph Agya Appiah Esquire peni wode aprobo enam na wakopie net kufo wono mabobo ano na eho na ebinom de toto na anim se dum so na asan ba bio na so wakwakobusa de wo mu poten a yesi dum so aba na yesi empaniampa ne nuane ampa wakopie mu ho no woni area manager edi ahia engineer Eugene Odoy Ado na wode tudwa se obi bi obeka se dum so aba no woni no nanum na ye ne hene ene wo titie nemom challenges sa challenges no wono mugusu a wo mu siesie se de be na enema ebetimi akoyie de amagana fo nyankane adam titru ene bono ene na afa Ifide ye ejuma no ebia ehu atentuma kakra nti no ye besere say your customers dem ma embre kakra ene emre a ejibe solve problem na mo ye assure mo say nyesi bia no enya de a ebro ya ho oden so ye wo team a efitamale aba omo abeka ye ho ha na ye nyina ye bobu na ye solve problem kakra na emretie mo ye wo da yinim no e be experience small strategies ye nyina eka steps a solve problem no permanently se na bia ye nyina ye benya asumdwe e wo bunu na hafomante mo tisia no ye ntibi ntwe emre potin a ebedi bebi wo ha ye assessment se ye be hu bebi a ebe course nya me beti ma kan say ye ma obi anda esumu e ma ne enche bebre because eno engineer Eugene Odoy Ado wono ene area manager edema sunwane netco afe ewie ya na regional minister Yewura Joseph Agya Appiah Esquire ede toso no wache se wobesre wo mo nye bibia wo hare so se de beye na bono ne na afa wono benya nkane ade de wonjuma. They have a genuine program which they've explained to me, but that program can also not take away our light. So there are engineers from Tamari to Sungai here, and they are coming to assist to put on the light. It's not about doing so. It's a technical issue that they are resolving. And as they took us through the control room, you have seen for yourselves. It's not about His Excellency has brought back doing so. As our opponents are saying, it's not about doing so. It is about technical challenges. And I've tagged them. Eno bono manta no so afọ Yewura Agya Appiah na ate nkan Esquire efe ntama yenkwa amanone ye de okọ Canada mamu sesi amanugusu wo mugusu kenkan wo aba no na makane wadi nkunim kura abroso esanse wo mo kenkan na wo mo hwedodo ese woni ninya na nkan nkunim bo no wo fato a sesi watara kura manan aba beguso na eno na ama aman ahodo mu empanimfo asase a wo mo eto ensam de mane no mane tirinkwa se wadi nkunim wo no ma eto mane ebi Vladimir Zelensky ya oye Ukraine mampani sada na UK mansoafo Kelstar manso watubi ede amane no France mampani babia sabri adamfo pa radio fire no Paris eno so President Emmanuel Macron wono so aka bi ede aka ho na no na makane di tudwa no wache se sabri ya Liberal Party wadi nkunim awie no wono de won hyehye papapa ede moman no titru ene Trump eto ahodo de atototo aman ahodo so Canada ka ho
wono se obekọ Washington pa na wakọ akohyia na se enhyehyɛ no edom boa Canada pa yie ente saa de ene palanka na beden so enka na bra pani wo mode ne si se wo meye prime minister kura na wo hwe akire bra pani ana otua no Justin Trudeau wono resign ye no wo hyeda hye se Europe mom na obekọ abra na America wo ho ne no na wo mode to so ache se ohwe a Trump atimaku ene wono nso di wisa ebehye wo moni ase na sade emu nsem te no da chenka se ebom ahaya na ye de besomo Nana KJC Company Limited akoba simprimo anopa no nsia kasebo ene ye dia soma no paye free Sompa 106.5 FM Accra esanfa damfo pa Radio Paris France ayiko FM Kumase ena Kumase wana Sompa 93.1 FM takwa eye Sompa 101.5 FM takrade eye Sompa 93 Takrade eye Sompa 103.3 FM Techimai eye Sompa 106.1 FM Sunyane ye Sompa 98.9 and Kwanza ye Sompa 90.7 and Adoma eye Sompa 101.3 and a Sompa decoder so Aya Sompa FM YouTube live Aya Sompa FM live and on Facebook Aya Sompa 106.5 FM Nana KJC Company Limited Akoba Simprimo Adensia Huniema Iron Ross Ahudu plywood building wires cement iron rods roofing sheet ewo ho eti general building materials na ubenya ejira wonu sunti wokota adensia huniema firi ne nchen a wodan wo chance a wo wie alpha and omega eti eton safro sebra na ene ne nya adwuma akra ne Kumase wobetimi afre no ewo 020 4355-040 020 4355-040 Ekuoba simprimu enono yeni ede kaseboy esomo no pay eyeme Akosua ago Aboagye obetimi afre me Akosua nhira mene medoba triple way man Agya Appiah Apam Dadaa ya humeso ya ba ya de Ghana today the obokrata and some trendy social media online portals ya de beba